Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ba'asa nabiyyana wa sayyidana wa habibana wa qurrata a'yunina Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rahmatan lil anam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul qudusus salam. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh syafi'ul musyaffa' yaumal qiyamati li jami'il umam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiz ziham. Amma ba'du, faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa qala habibuna wa syafi'una sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu biha asyara, man shalla alayya asran sallallahu biha mi'atan, man shalla alayya mi'atan sallallahu biha alfan, man shalla alayya alfan harramahullahu jasadahu 'alan niran. Wa qala aydan irhamul yatama fa inni fi hali sighari yatiman. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Hadratul mukarramun wal muhtaramun, para alim ulama, guru-guru agama yang kami muliakan, wabil khusus Kanda Kiai Haji Husairi Abdi yang kami muliakan, wabil khusus Guru Muhammad Syar'i serta rombongan maulid yang kami muliakan, yang kami hormati para guru-guru, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat jamaah peringatan Maulidur Rasul yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita ucapkan puji syukur kita kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala di malam yang penuh berkah ini, lagi berada di tempat ibadat yang sangat mulia ini, dengan niatan yang sama, tidak ada lain hanya semata-mata takriman wa ta'ziman, karena mengagungkan serta membesarkan peringatan kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta dengan harapan yang sama-sama kita padukan, tidak ada lain hanya semata-mata mengharap syafaat, pertolongan dan bantuan dari baginda Rasulullah Muhammad ibn Abdullah, baik kita masih berada di alam dunia atau nantinya kita sudah berada di alam barzakh, lebih-lebih lagi keberadaan kita nantinya di yaumal qiyamah. Rupa-rupanya dengan adanya dua kesatuan malam yang sangat mulia ini, kita dapat melurungkan waktu kita, padahal keadaan kita berataan siang tadi sudah panat, sudah uyuh. Nah, tapi dengan adanya panggilan, undangan Masjid At-Taqwa untuk peringatan Maulidur Rasul, artinya kita dapat menyatukan tujuan dan harapan,
Mudah-mudahan dengan kehadiran kita di peringatan Maulidur Rasul pada malam hari ini, Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kepada kita barataan, kesehatan, keafiatan, kekuatan, dan diberikan umur yang panjang di dalam taat ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam selalu tercurah dan terarah kepada pelita hati kita baginda Rasulullah Muhammad ibn Abdullah, kepada keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, pengikut-pengikut beliau dulu, sekarang, ila akhir zaman. Kami ucapkan ribuan terima kasih kepada Ananda pembawa acara sekaligus merangkap sebagai panitia penyelenggara, di mana telah memberikan waktu dan kepercayaannya kepada diri pribadi untuk mengisikan acara peringatan Maulidur Rasul pada malam hari ini. Mudah-mudahan nantinya apa-apa yang dapat kami sampaikan ada manfaat dan berkatnya lawan kita barataan, guna untuk meningkatkan mahabbah, kecintaan kita kepada Allah dan kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Namun sebelumnya pun juga kami pribadi menghaturkan ampun dan maaf yang sebesar-besarnya dan setinggi-tingginya jikalau nantinya di dalam penyampaian kami ini ada terdapat kesalahan, kekeliruan, kekhilafan, atau kata-kata yang kurang berkenan di dalam hati pian barataan. Sekali lagi kami pribadi menghaturkan ampun dan maaf yang sebesar-besarnya. Para hadirin wal hadirat jamaah peringatan Maulidur Rasul yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah tidak terasa lawan kita, malam hari ini kita sudah berada di malam yang ke-28. Jadi sudah hampir 1 bulan penuh kegiatan-kegiatan daerah kita Kabupaten HSU. Peringatan Maulidur Rasul diadakan malam, pagi, siang, sampai di akhir bulan so imbah asar ada lagi. Nah ulun aja nah lawan Anda mualim Kiai Haji Husairi ini berapa kali pertemuan begebong di beberapa kecamatan kah begebong ini sudah. Nah, jadi ulun alhamdulillah satu-satunya calon nang paling banyak begebong nang lain nang duanya ulun kada suah begebong lawan sidin jana rancak begebong. Rupanya kami ini al arwahu junudun mujannadah, rupanya cocok roh jadi tak dapat tarus. Jadi doakan naik mudahan panjang umur, sehat badan, urusan lancar dan kabul segala hajat sidin dan hajat kita juga berataan. Nah itu tuh. Nah jadi kegiatan ini sudah, kalau tukang baca syair sudah kayak apa rasanya sampai akhir sabulanan sudah. Kalau tukang catuk tarbang ya kah nangaran malam tadi wan malam ini ulun dangarakan aja bang, kadapang mun menilai cuma mendangarakan bilang sama catukannya. Seandainya tarbang tupin aja bungkas kok ya, kalau nangarana habisan semangat buahannya tuh bersalawat kepada Nabi itu lewat habisan. Ya dasar itu pian. Kalau kita itu beribadat, istilah nasihat guru kami bahari kancang-kancang. Arti kancang-kancang itu kalau sudah memulai ibadat itu jangan mengandur lagi, jangan mengandur lagi. Ada nani masih juga orangnya hadir juga sudah di majelis maulid, tapi orang baca maulid manyahut gada rijut-rijut mengantuk tuh di lain, di cangkring gada. Nah, bilanya ada iya sama aja kah? Makanya tadi ujar pembawa acara deh, kita ini bukan lahiriahnya undangan panitia, zahirnya undangan panitia peringatan Maulidur Rasul, tapi hakikat sebenarnya kita ini terpanggilnya kita itu adalah tamunya Rasulullah. Tamunya Rasulullah. Kita berkumpul di masjid kada-kada wan ulun sudah pian kenal wan ulun beretan lawas sudah. Ya kayaknya orang luar daerah kah, daerah mana kah banyak orang lebih. Maka diumumkan sudah penceramahnya siapa.
pemain dalam aja. Kenapa pian maka datangan? Karena pian bukan memandang penceramahnya, tapi nang pian pandang peringatan maulidnya ngintuna. Makanya ujar Imam Jalaluddin As-Sayuti rahimahullahu ta'ala, orang-orang yang menghadiri Maulidur Rasul itu nantinya kalau orang itu berada di alam kubur, di alam barzah, hawanahullahu ta'ala jawaba mungkar man nangkirin. Itu Jalaluddin As-Sayuti. Orang yang menghadiri peringatan Maulidur Rasul itu nantinya dimudahkan oleh Allah Ta'ala menjawab pertanyaan dua malaikat mungkar dan nangkir. Pertanyaannya ada, mungkar nangkirnya datang. Tapi ketika menanya lawan orang yang mencintai Rasulullah, orang yang memuji Rasulullah, itu dipermudah jawaban, bukan soal. Kalau soal tuh ngalih kada apa-apa, tapi jawabannya dipermudah. Diperkuat dengan perkataan Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Man azzama li maulidin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Barang siapa, kata Sayyidina Ali, membesar-besarkan peringatan Maulidur Rasul, la yakhruju minad dunya illa bil iman. Tidak bekalan meninggal dari alam dunia yang fana ini, artinya kada dimatikan oleh Allah kecuali dengan membawa iman husnul khatimah. Coba biar. Wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Dan orang-orang yang membesarkan maulid Nabi itu dinyatakan oleh Sayyidina Ali masuk surganya kada behisab. Jadi ulun minggu tadi ada orang datang, ya sakacamatan najuan pian nih, cuma ulun kali hendak menyambut kampungnya. Malam apa lagi guru jenang kosong ya, beristilah datang ke rumah. Kalau panitia ini nyaliwat HP ya, karena kami kenal lawas sudah, cuma lawas kada dapat aja. Ya kah? Ujar ulun ada lagi kosong malam Jumat. Malam Jumat ulun, malam Jumat kosong. Malam Jumat aja ya, julan. Nah, cuma julan tuh pian paksa lu berunding ke kampung ke jamaah pian. Malam Jumat tuh sudah 1 Rabiul Akhir. Ya lumos gaji sidin sudah. Makanya amta lalu lalai, bilanya lalai lalu lambat. Ya kalau ulun ini kan dia bisa pian menerima 2 jadwal. Kalau pampamanya sini terima cukup holo bemaulid aku holo ceramah tulak ulun kada bisa. Napa jadi kada bisa? Ulun tuha kada kakapungan mun orang anom wajar aja ulun megemat juga menyuper. Makanya tadi besulisihan lawan bapak mualim nadina tim jembatan Tosidin bediam, kami ulun bediam juga sama pada bediam mana majo. Jakaunya sopir nang pinaringga-ringgas melihat orang anu nyata di selipnya ada. Ini sama pada berdiam. Nah inilah kata Sayyidina Ali. Wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Masuk surga kada behisab. Ujar Jalaluddin As-Sayuti, ketika ditanya oleh 2 orang mungkar dan nangkir, 2 malaikat, dimudahkan oleh Allah Ta'ala menjawab pertanyaannya gitu. Siapa garang Imam Jalaluddin As-Sayuti itu siapa? Itu kan pengarang tafsir Jalalain. Sidin itu kada diragukan lagi. Sidin itu ketemu dengan Rasulullah SAW itu lebih daripada 70 kali yakzatan lawan Nabi. Arti yakzatan itu berhadapan nang kayak kita nih nah. Bukan dalam mimpi. Berhadapan dengan kayak kita nih. Cuma ulun tempat-tempatnya sidin ketemu lawan Rasulullah itu di manakah? Inya pian banyak juga di antara orang aulia, orang-orang saleh ketika ziarah ke makam Rasulullah langsung membaca assalamualaikum ya Nabi Allah, assalamualaikum ya Habibullah, assalamualaikum ya Safwatullah. Ternyata di antara keistimewaan mereka itu dijawab oleh Rasulullah, waalaikumsalam ya waladi. Atas engkau salam wahai cucu-cucuku. Tapi itu buah habaib nang kebanyakan ziarah itu. Ulun ada di antaranya habaib sidin tasakuran, sidin tahadus bin nikmat. Alhamdulillah jasidin Banjiriyai waktu aku di Madinah
aku ziarah ke makam Rasulullah, ketika aku mengucapkan salam lawan Rasulullah, alhamdulillah dengan telingaku sendiri ujasiden aku mendengar jawaban wa alaikassalam ya waladi. Ya bapak kita haji kah, kita umrah kah, pas ziarah ke makam Nabi adalah jawabannya. Itu toh. Nah, jadi ini sudah tentunya sudah berapa banyak, apalagi sudah kita di akhir bulan, berapa banyak majelis maulid. Kalau lawan kari kami 2 kali pertemuan, malam ini di Cangkreng, malam apabila semalam di Palampitan. Nah sudah ada semalam di Pandiran, karena malam Rabu kita aja mau lima di anu jemana di Cangkreng ya, insyaallah julun ya kalah. Nah, jadi kalau lawan kari 2 kali pertemuan, kalau lawan Bepani rancak bener pun kede menghitungi lagi dengan ulun tadi siapa kamu tur hirang nih sakanya keluar jah kau lidol jah ya kau orang amunta itu kayak itu jawabannya biar tetap. Nah sekarang sudah barang pasti semakin banyak kita hadir di majelis Maulidur Rasul, semakin banyak pula kita bersalawat kepada Nabi. Semakin banyak pula kita bersalawat lawan Rasulullah. Itu bukan derajat Rasulullah itu yang sudah tinggi. Warapa'na laka zikrak, sudah kami angkat engkau itu wahai Muhammad zikraka sebutan. Cuma kenapa kita disuruh bersalawat? Ini salawat yang kita baca kembalinya kepada kita, bukan kepada Nabi. Nabi kita sudah diangkat oleh Allah. Nabi kita keistimewaan Nabi kita luar biasa. Makanya ijma' ulama, jumhur ulama mengatakan di antara Allah Subhanahu wa taala memuliakan Rasulullah dengan namanya itu tidak ada di dalam Al-Qur'an yang 30 juz itu Allah taala memanggil ya Muhammad. Adalah pian buka Quran. Adakah pernah pian mendapat dalam ayat ya Muhammad nang ada tadi dibacakan oleh kari kita tadi ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Ya ayuhan nabi, ya ayuhan rasul, ya ayuhal muzammil, ya ayuhal mudassir, itu dipanggil dengan kenabian, dipanggil dengan kerasulan. Tidak ada dipanggil dengan nama Rasulullah. Itu menunjukkan hebatnya nabi kita dibanding dengan nabi-nabi yang lain. Ya Musa, ya Ibrahim dipanggil dengan langsung ngaran. Kenapa maka langkada dipanggil ngaran? Karena Allah Ta'ala luar biasa membesarkan dan memuliakan nabi kita. Kalau kita makhluk sama pada makhluk, kasasayangan lawan anak tuh kadahakun mengiau ngaran lalu dikiau utuh behri itu. Padahal seorang betasmiah ada anak seorang tuh, cuma kada mau mengiau ngaran tuh kadahakun mengiau utuh aja, bapaknya utuh menya utuh. Padahal ngaran bagus dah anak seorang. Kenapa? Kasasayangan. Ya kah? Kasasayangan. Be anak bibini pulang. Kada mau juga ngaran mengiau ngaran anak iyang aja. Diang halus, diang genah. Utuh halus, utuh genah. Kada mau bagi kiawan anu tuh. Kenapa? Nih kalau kita makhluk nih sama pada kita manusia nih. Kenapa andika tuh maka mengiau anak tuh utuh, mengiau anak bibini diang kenapa? Kada bangaran kah? Bangaran nih sayang benar. Sayang benar. Nah disinilah menunjukkan keistimewaannya Rasulullah. Dibesarkan, dimuliakan oleh Allah, tidak dipanggil dengan nama langsung, hanya dipanggil dengan kenabian dan kerasulan. Coba. Padahal nama nabi kita itu pian sudah tercatat di dalam kitab samawi yang terdahulu. Satu diantaranya di dalam kitab Taurat. Nabi siapa Taurat nih? Nabi siapa? Hah? Ulun bila kada menjawab, ulun kada narusakan nabi siapa? Nabi siapa? Sebelah kanan nabi siapa? Taurat ini nabi siapa? Jadi ulun minta betakonnya orang kita Tuhan ini tapi ingat lagi. Itu kejadian. Bukan ujar lagi. Isok nan cucu hendak ulangan. Ujar gurunya di sekolahan, hei wahai anak-anak, kita isok ulangan paknya agama. Soalnya bayangan soal, ujar gurunya di sekolahan, hafali malaikat 10 lawan tu tugasnya.
Jadi nangaran anak didik nama sana halus ingat benarnya suruhan guru nih. Diditihannya abahnya berdagang, umahnya begawi, kada kawa belajar ujian anak-anak ini aku salah satu jalan lawan kai aja lagi. Kai jaga akan kai lajari ulun kai malaikat 10 lawan tugasnya. Kami kayak isuk ulangan. Guru medahkan bayangan soal hafali malaikat 10 lawan tugasnya. Mandangar nang cucu anak inta lajari malaikat 10 kai bingung. Ya apa ya kai caranya mun kai dinene hendak bepadah kada hafal sopan lawan cucu bepadah kada ingat makin lagi sopan. Nah tapi dengaran orang tua banyak makan uyah landang berpikir dah itu aja cuain nah ikam menyambeti malaikat tula lawan tugasnya kaina kain jaga akan bila inya bujur kain bujurakan bila inya salah kaina kain nyalahkan. Kenapa jadi cara itu? Karena cuai ujian nangkai, nang cara nangkai itu lebih menguatakan lawan ingatanmu. Oh bujur juga aja nang cucu nih. Amun kai madahkan kai ini ikam kada kuat karena mengatakan. Pas bebaya keluar soalnya isok lo kada ingat tay. Bila ikam namanya betinya itu kuat benar ingatanmu. Ayo padahal siasat kai hana nih supaya jangan supan lawan cucu. Sudah aja nangkai. Mulai satu Jibril. Tugasnya menyampaikan wahyu iya ya kai. Nah pada ngalihnya bebudal iya. Dua Mikael tugasnya membagi rezeki hujan angin iya ya kai. Bujur terus. 3 Israfil tugasnya meniup terompet atau sangkakala iya ya kai. Himong kai. Bisi cucu nih pintar benar. Entahlah jari juga masih kadai 4 Ajrail tugasnya mencabut nyawa iya ya kai. 5 mungkar 6 nangkir tugasnya menanya mayat dikubur iya ya kai. Bingung nang cocok kenapa nang sambungannya aneh kan tadi bagus saja Jibril, Mikael, Israfil, Ajrail, Minael, Elan beretan lah ya kah sambungannya mungkar nangkir nangka berikutnya nan cucu kada ingat lagi makanya jolon tadi wan nabi siapa tadi Taurat tadi ya kah bebaya bingung nan cucu sambetnya nan cucu tawakalan dia nan cucu nah karena bila salah kai juga menyalahkan kai juga memujurakan sambungannya ya kah 5, 6 tadi dapat 7 bakar tugasnya lo tangangai nan cucu tanganga nang kai makin bingung lagi asa ada bakar malaikat ni kada jadi kita nan Tuhan ini modelnya kada iya lagi itu nah jadi Taurat tadi diturunkan lawan Nabi Musa. Nabi Musa ini mempunyai kitab Taurat. Orang Yahudi Bani Israel Bahari kitab suci itu harus dibaca setiap hari. Harus dibaca setiap hari. Sama juga kita Al-Quran tuh berapa banyak juga amaliyah orang-orang tua nang sudah ratusan umur kadada pina ilu-iloi lata-lata sekali kita partakunakan napa nikani pakaian napa nikani amalan aku jasidin Quran naren aku baca jadi ngatakan nih nah anu kita nih mun hendak tuh umur ratusan ingatan tetap Al-Quran aja ini belum ratus masih puluh sudah inyok sudah kan ada diisi pegangan napa-napa tuh bismillah. Lalu diantara umat Nabi Musa yang namanya umat Bahari itu sama juga umat Rasulullah ada nang baik ada nang jahat ya kah sama juga cuma di dalam kejadian ini Allah Ta'ala hendak membuktikan bagaimana keistimewaan Nabi akhir zaman. Yang namanya syafaat itu apakah khusus untuk umat sajakah atau umat yang lain gak juga dapat. Lalu di zaman Nabi Musa ada seorang rajulun musrifun, seorang laki-laki yang bersangatan benar buntatnya. Jadi karena jangan anak buntat tuh jangan terlalu buntat benar. Napa jadi julun minto amun matinya digenang
Babayala julun musrifun ini sajiranannya itu nak kadada namanya takan inyani orang baik kadada. Takone RT ka kanan, takone RT ka kiri, kayak apa orang nih barataan sepakat ini orang jahat. Sadang aja gawian doleh. Jaka ibar kita wah ini tah menyabu inya juga, dijeblai inya juga. Napa lagi? Judi online iya juga. Napa lagi? Ayo, napa lagi? Habis sunyaan. Akhirnya sampai jirannya itu menyatakan inya ini kada orang baik, kada ada kebaikannya sama sekali. Pernah Rasulullah pada satu hari didatangi oleh seorang laki-laki. Orang laki-laki itu menanyakan, wahai Rasulullah, ya Rasulullah, ulun ni Rasulullah orang baik kah, orang jahat kah? Dijawab oleh Nabi kita kepada laki-laki itu, ujar Rasulullah, sal jaraka, tanya jiranmu ya Nabi. Tanya jiranmu, ujar Rasulullah. Bila jiranmu itu menyatakan ikam itu baik, fa anta muhsin, maka ikam itu dasar orang baik. Bila jiranmu menyatakan ikam itu jahat, fa anta muhsin, dasar ikam itu dasar orang jahat. Aku dan Nabi kita kada sajiran lawan ikam. Jadi ikam hanya mengetahui baik kadanya, sal jaraka, tanya jiranmu. Akhirnya umat Nabi Musa nani tadi dengaran gawiannya sunyaan habis, kadada ketinggalan kemungkaran kemaksiatan, akhirnya meninggal dunia. Ulun ringkasakan. Tapi imbah meninggal dunia nanipian. Jaka ibarat syariatnya nih sama kita nih, hendak mencari pamandian kada hendak. Bukan kada hendak, ada keujuran, ada awur. Aku awur. Datangin saikong aku awak kada nyaman. Datangin saikong aku ada janji. Akhirnya apa? Sepakat jirannya itu nengaran inya ini orang jahat, orang ahli maksiat, kada ada melaksanakan sebagaimana mestinya. Dan jadi hati-hatilah. Amun sudah mati itu pian ka itu nengalihnya mencari pemandian awur, pemarian ada janji. Kipayah pulang. Kan kebiasaan kita nih ada pak undangannya, ya kah? Kepadanya siapa gerang nama mati si anu aku awur je. Kada datangnya aja juga. Hah? Datangnya juga. Bagaimana? Akhirnya diambil itu mayat seorang laki-laki tadi, dilempar, dibuang ke tempat bak sampah mazbalah. Diambil, dibuang ke mazbalah, ketuyukan sampah itu. Di ketika mayat itu tergeletak di mazbalah, dituyukan sampah, pada saat itu Allah Ta'ala memerintahkan kepada Jibril, ya Jibril, sekarang ikam cepat turun datangi Nabi Musa, ambillah mayat yang tergeletak di mazbalah itu, sampaikan olehmu wahai Jibril kepada Musa, laksanakanlah mayat itu sebagaimana mestinya. Yang nama malaikat itu pian kada manawar kada kaina la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Segera Jibril datang. Ketika Jibril datang kepada Nabi Musa, ya Nabi Musa, aku diperintahkan oleh Allah untuk mengambil jasad mayat yang tergeletak di bak sampah itu. Laksanakan, ujar Allah Ta'ala, Musa ayo ujar Jibril, sebagaimana layaknya, sebagaimana mestinya orang banyak kayak pak orang banyak. Laksanakan. Nah, mencari Nabi Musa. Jaka jauh, jaka parak nangaran bak sampah. Nang kaya kita di amuntai toh. Nang dipilih besok kanan bubuhan nang urang sampah toh. Kamana matar bak sampah toh. Kamana sih toh? Guntung situ kah? Yalah kata bing lireng situ kah? Ulun jadi pina-pina tahu tuh pian berapa kali keparingin jalan situ nyaman. Kada tapi pina anu macet di karatak nyaman situ sunyi. Ada atar ke situ. Ketika Nabi Musa sampai sudah di mazbalah, dilihat oleh salah satu di antara umat Nabi Musa. Ternyata Nabi Musa mengikih di bak sampah itu. Ditanya oleh umat Nabi Musa, ya Nabi Allah, pian mencari napa? Aku ujar Nabi Musa diperintahkan oleh Jibril diperintahkan oleh Allah mencari jasad mayat yang tergeletak nang ada di bak sampah. Lalu nambah takun tadi, ini wahai Nabiullah Musa, ya Nabi Allah, memang kami sengaja membuang ini. Kami berataan menyatakan sajiranan sakampungan ini kada ada kebaikannya lalu hidupnya. Ini orang ahli maksiat. Jaka orang tua bahari itu
ahli jurjana aja. Paham lah pian ahli jurjana tuh. Makanya Hatib Bahari itu pian kan bisa membaca bahasa Indonesia, Arab, Melayu aja tulisannya ahli jurjana aja sih, ahli maksiat benar. Aku aja Nabi Musa kada tahu kayak apanya si mayat nenena. Yang nyata aku diperintahkan oleh Jibril untuk mengambil mayat ini untuk melaksanakan sebagaimana mestinya. Soal kayak apa keadaannya tuh aku kada perhatikan. Jadi itu pelajaran juga lawan kita lah. Lo kaina mati ini orangnya sembahyang kada, ya kah? Sembahyang sanunuhan, sembahyang belang kambingan, masih banding belang kambingan, ada nang sengaja simbalangan. Kan dia muntai ini lah tipian. Ulun tuh kada mun istilah maintai. Cuma kadang-kadang tiap kamarian tuh hendak tolak bebacaan menuju langgar masjid tuh. Tapi pintang ulun tuh ada kedatangan tamunya nih nang kada beingat nah ulun tiringi jam majelun nah mandi belum minta maaf lah julun lah ulun nih hendak tolak bebecaan nah minta maaf guru aja jadi ada talawasin nah dimapain talawasin mun sampai pandir terus ya kah jadi pian bebe turun lagi kamarian nun atau apa bedesak azan di tengah perjalanan nih ujul ulun menuju langgar masjid itu azan nangaran di kapi itu saling banyakkan usia. Coba kapi-kapi nak ada di kota itu nah kita amuntai ini kada gegampangan kota nang bertakwa tapi lihat di kapi awam di cangkrengnya ada lah isi kapi juga lah ada munnya ada pian lo kayak duit taburungan pinata banyak bagus saya dibangun juga jadi orang azan di masjid azan di langgar dudukan aja di kapi tahu nang apakah di kinom orang tuh kira-kira apa paling kopi mix sakoleh atau umpamanya kuku gajah kuku bima kah umpamanya leh coba biar kasihannya kekanakan kita nih nang sudah wayah ini tuh nah nang sudah wayah ini tuh amun kita bahari kada naik belum ke rumah para sanja tuh kuitan cari ke hulu cari ada wayah ini lah tibian amun itik tarati kada cukup mentakunakan sebuah rumah amun anak buah kada datang kada sementakunan. Makanya kita bisi anak ada nang kuliah, ada nang sekolah, apalagi wah ini sekolah sampai asar, kada tenang, kada nyaman belum bila anak buah tuh kada datang di mana ke mana inya. Itu kalau orang bujur-bujur bertanggung jawab lawan keluarganya. Bagaimana tadi? Aku aja Nabi Musa kada tahu bagaimana keadaannya. Yang penting aku ini diperintahkan oleh Allah lewat Sayyidina Jibril, ambillah mayat yang tergeletak di dalam bak sampah. Laksanakan sebagaimana mestinya. Diambil oleh Nabi Musa, dilaksanakan sebagaimana mestinya. Nangaran umat Nabi Musa melihat Rasulnya, melihat Nabiullah Musa mengambil, mau kada mau pasti nolong. Kayak kita aja mamanya melihat paguruan beebut corona pian diringi wara aja ya kah bagaimana sehari dua hari Nabi Musa minta kepada Allah, ya Allah, bima ya Allah, dengan sesuatu apakah engkau beri kemuliaan umat hamba nih ya Allah, dengan sesuatu apa nih jadi dimuliakan umat hamba nih dengan berkat apa? Dijawab oleh Allah Ta'ala lawan Nabi Musa, wahai Musa, ketahuilah aku muliakan hambaku itu umatmu itu Musa'ai inya bujurai sajiranannya ngintuna menyatakan inya ini orang yang paling jahat. Tapi ketahuilah olehmu wahai Musa, umatmu itu pernah membuka lembaran Taurat. Ternyata Musa'ai di lembaran Taurat itu terdapat nama kekasihku, nama akhir zaman, nama Nabi akhir zaman. Inya mengaku aku kada sempat bertemu dengan Nabi akhir zaman yang nama Muhammad ini. Akna inya menabdamkan Nabi dengan berasal Nabi Musa. Tapi dengan hebatnya Allah Ta'ala memberikan petunjuk kepadanya pada saat inya membuka lembaran Taurat, ketemu dengan nama Nabi kita, diciumnya, tapi dengan ciuman ini dengan takzim, dengan membesarkan, dengan mencintai. Akhirnya tutupnya Taurat anda kayak lagi jauhin lebih rong lagi ya ingkul Inggris kan ingkul wareka barangnya lagi pian apa anak mau menyatakan nah. Jadi ketahuilah olehmu wahai Musa, kata Allah, aku memberikan kemuliaan lawan umatmu itu bukan dengan syafaatmu, itu kan syafaatmu Musa'ai, itu aku muliakan umatmu itu dengan syafaat Nabi akhir zaman.
Rasulullah belum diutus, Nabi kita belum datang, tapi inya lantaran mencintai, mencium dengan nama Nabi kita, dapat syafaat daripada Rasulullah. Ada lagi ragunya lawan kita, ada lagi ragunya lawan kita. Kita kan umat, kita umat Rasulullah. Sedangkan kita membaca salawat, kita menarbang, kita membaca rawih, kita menghadiri, ada ragunya lagi, ada ragunya lagi, itu pasti sudah. Nah, maka dengan demikian itulah kehebatan umat Rasulullah, sampai-sampai Nabi Musa itu minta kepada Allah, ya Allah, ambil copot ulun ya Allah hambamu ni kenabian dan kerasulan, angkat aku ini, ujar Nabi Musa, menjadi umat Nabi akhir zaman. Ulun pada takun adalah terdengar orang jadi PNS hendak BMP, hendak bermundur adalah lo kayak mamanya kanan dia tetakunakan dia muntai selatan tuh ada nambah mundur. Kalau ada nambah mundur, ada ulun kawa ingin tiakan, ya kah? Nabi Musa ketika mengetahui bagaimana keutamaan, bagaimana hebatnya umat Nabi akhir zaman, Nabi Musa itu sampai minta kepada Allah, copot kenabian, copot kerasulan, angkat jadi umat Nabi Muhammad. Dijawab oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Musa, khuzma ataituka wa kun minasyakirin. Musa, kata Allah, ambillah, terimalah ma ataituka, ikam Musa ku angkat jadi nabi, ikam Musa ku angkat jadi rasul, sudah terima. Wa kun minasyakirin, bahasa kita kampung, syukurina ada aja Musa, ikam kada kawal lagi anak minta angkat jadi umat Nabi akhir zaman, kada kawal lagi, syukurin ada aja lagi. Jadi Nabi Musa itu biar perlu kita ketahui, hendak benar menjadi umat Nabi akhir zaman. Jadi amun sudah tahu riwayatnya nih, tahu riwayatnya nih, musawat kada bersyukur kita lalu benar kita. Alhamdulillah kita menjadi umat Nabi akhir zaman. Tinggal berapa banyak sudah ilmu-ilmu yang disampaikan oleh para penceramah, baik para kalangan ulama-ulama kita atau kalangan para habaib-habaib yang masuk ke daerah kita. Kesemuanya itu yang diriwayatkan, yang dijelaskan oleh para penceramah adalah yang berkaitan dengan baginda Rasulullah. Yang ulun sampaikan itu tadi keistimewaan nama, kemudian keistimewaan jasmani batang tubuh Rasulullah. Di dalam kasidah ada dikatakan, Muhammadun basharun walaysa kal bashari bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Muhammadun basharun walaysa kal bashari, Rasulullah itu manusia, tapi walaysa kal bashari, bukan seperti manusia kita biasa. Bal huwa yaqutatun, bahkan Rasulullah itu diumpamakan bagaikan permata yakut. Sedangkan kita yang lainnya ini dinyatakan kal hajari, bagaikan sebagai kerikil batu. Coba permata yakut berapa sekarat? Mana orang ahli batu? Coba anak kita kada ahli, kita ka mata puraan isok. Kita tahu nakan jamrut berapa, akik berapa, jakut berapa. Coba batu berapa saret? Sirtokah napakah berapa saret? Itu. Nah, maka justru itu batang tubuh baginda Rasul. Di dalam rawi Maulid Ad-Dibai itu dikatakan, wa idza marra bi tariqin urifa min tibihi annahu qad marra fihi. Rasulullah itu apabila melewat di jalan, Nabi kita berjalan. Nabi kita tuh berjalan di dalam riwayat tarikh itu pian kada kayak kita hulingak ke kiwa ke kanan. Ada Nabi kita tuh pandangan terus. Nabi kita tuh tegap berjalan, kada ada menguluyo tuh kada ada. Ini mengaji bujur bian tarikh lawan Rasulullah, ini mengaji bujur. Amun anggaran mah bisa beda motor hulingak. Pasta karena orang bersusuan di muhara lawang kada bundun dua-duanya kada kawal lagi mamualing. Ya kalau jadi amun kita berjalan terus saja, itu jalannya baginda Rasul. Idza marra bi tariqin, apabila Nabi kita lewat pada satu jalan, urifa min tibihi, dikenal dan diketahuilah daripada baunya Rasulullah, annahu qad marra fihi, bahwasanya Nabi sungguh lewat melalui di jalan itu. Apa? Karena keringat Nabi kita yang keluar dari batang tubuh beliau itu jadi minyak wangi, jadi minyak harum. Coba mun keringat kita, oi penerbangan, buhanmu tadi menerbang tapaluh kadakah? Nah, kiranya kira-kira baunya
Alhamdulillah pangna minyak arom ada ya Allah. Nah coba alhamdulillah toh. Tapi kalau keringat Rasulullah ketika keluar dari jasmani beliau itu menjadi minyak wangi. Makanya di dalam riwayat Nabi kita tuh kada pernah dihinggapi lalat, dihinggapi beranga tuh kada pernah Nabi kita. Kita pang, kita bisalah dihinggapi lalat pian lah. Apalagi mun daerah Makkah Timur Tengah kalau musim dingin guring nih bila kada betukup muha pian dihurung beranga benar ay. Ya Allah, itu musim dingin. Kalau musim panas kada apa-apa, aman aja. Kalau Nabi kita kada pernah dihinggapi lalat. Jangan betang tubuh, pakaian sidin aja kada pernah lalat hinggap. Kita rajin tuh beranga datang tuh bau napa ya? Orang cangkring. Beranga datang rajin tuh bau napa? Manjamur iwak pas kada katamuan are. Napa ada nah mengdibur. Ya kalau tak. Nah, jadi kalau inya nang haram napa nang datang? Nah, ingatakan tuh. Makanya ujar Imam Syafi'i rahimahullahu taala, "Wa man tatayyaba zada aqluhu." Siapa berminyak maharum, berminyak wangi, itu bertambah-tambah akal. Maksudnya akal itu pandangan pemikiran ini diberi Tuhan. Jadi makanya jangan pisah minyak harum tuh. Jangan pisah minyak harum tuh pian. Orang nang sudah parak sakarat tuh nabian, apalagi orangnya ingatan sudah pinalalau sudah hajar. Nang dicari anak nang sudah mati atau nang dicari kuitan nang sudah mati, capati adalah bisa minyak arum di kantong. Bila ada isi minyak arum, ayo capati. Kasini, marabun kasini. Kipari datang tuh. Kada berdiri apakah ya ya kak. Jadi bila sudah ingatan pinanang kada tapi anu tuh capati cariakan nyarum. Nah aku sawi pian nyarum. Nah insyaallah itu ulun beberapa kali diantaranya jiran tetangga nang sudah orang tuh pinanang jaka ibad kita tuh pas sudah nah ini orang nih menghadapi anu sudah nane. Nah, cuma ingatan lagi kada tapi anu benar. Nah, lalu kita takoni, adalah minyak arom isi. Ada guru aja, minyak arom bawa sidin naik haji behri. Nang naik haji behri pula ada aja masih minyak aromnya. Kada berhabisan kayak pahan habis mau ada dipakai. Ya kalau ada orang minyak arom tuh dipakai jangan disimpan nih. Ada enak. Ulun hendak mengusahakan ngalih juga sedangkan nang pacangan nang sakarat ini umannya bibini. Nah, jadi julun anu ikat tangan tuh nah anu ikan ke awak-awak sidin tuh awak sidin tuh harumi alhamdulillah pian beberapa orang nang ulun hadapi nang cara nang kayak itu keadaan dengan minyak harum aja ada nang anak ada bucap habisakan guruai nang apa dihabisakan artinya titiupan nih kita nih kada kayak Rasulullah. Kalau Rasulullah mah ilangi orang garing wagas wa maridin anta aiduhu qad atahullahu bil faraji. Itu Habib Ali Al-Habsyi. Setiap orang sakit, setiap orang garing, kalau Rasulullah mendatangi qad atahullahu bil faraji, pasti sungguh diberikan Allah taala dengan kalapangan. Wages jadinya asal Nabi. Makanya kalau orang ketemu Nabi dalam keadaan garing pas dapat lawan Rasulullah pasti wagas. Contoh Imam Busiri pangarang Burdah. Imam Busiri itu pian sidin dapat ujian cobaan dari Allah jaka ibarat kita wah ini stroke tohok sudah berobat kayak ini akhirnya sidin memimpi Rasulullah malam hari itu lalu dilajari dibacakan oleh Nabi kasidah Burdah tuh abiyatuhu qad atat sitina ma'mi'atin farij biha karbana ya wasi'al karami. Malam bermimpi Nabi sidin waktu garing besok kanannya kawa berjalan takajud nambini obat nang apa nanti pakai. Ini Imam Busiri. Makanya Burdah tuh kalau kita sekali membaca nang 160 syair tuh sekali kita bacangin tuh sama pahalanya membaca dalail 7 kali hatam.
Jakanya kawa kita nih amalan tuh jangan tertinggal gitu, baca tiap hari. Kada banyak nyaring, nah mah yuk kita aja jadi ya. Nah, itu ada kegempangan pian. Bamung itu aku aja ada anu burdah aja lagi, dalail kada lagi jangan juga. Hakon lebihan iwak karing aja taruh sana kayak lo kok iwak hidup juga, iwak betungkop, iwak bepais juga. Jadi amalan itu nama-nama nah sudah kita jangan anu lagi. Nah sekarang Nabi kita tadi, yaitu adalah ketika dalam keadaan itu uang bagus jadinya. Jadi minyak haram itu tadi. Makanya kalau orang mimpi Rasulullah pian kada kawa diingkari, kada kawa diulah-ulah maksud ulun tuh. Kalau turun Lailatul Qadar aja kawa jadi ulah-ulah. Coba kita dia amuntai ini rajin satu tempat punya amuntai aja turun Lailatul Qadar. Babaya pak diselidiki oleh bubuhan moy. Aku di sini kada tahu juga orang nara medahkan apa jangan boleh-ulah aja tak. Ya kah? Tapi kalau mimpi lawan Nabi kan kada kawa diingkari, buktinya itu harumnya di rumah ruangan orang tuh masih keciuman. Bah mungka itu aja bemodal minyak harum aja pulang banyak-banyak tatap kada lawas hilang juga baunya. Nah, itu hebatnya orang dengan Rasulullah. Jadi batang tubuh Rasulullah itu mengeluarkan keringat, Rasulullah itu mengeluarkan jadi minyak wangi luar biasa. Nah makanya pian kalau orang itu bujur-bujur kita nih mahabbah cinta kepada Nabi, yakinlah apabila kita mati kada hancur karena dalam kubur. Asa bujur-bujur mahabbah cinta lawan Nabi. Nah, asa bujur-bujur mahabbah. Dalam artian itu kan nang sunatnya rawatib qabliyah gawe samampu kita juga pan. Sunat muakkad wa gairu muakkad jangan tertinggal. Kada kawa dikit banyak, kada kawa banyak dikit. Jangan parai. Ikan ini pina sibuk nih panitia ambamnya pina sibuk bah aku aja kadang lagi menyunat sibuk bang, jangan berangai kada kawa pina 4 rakaat 2 rakaat barang itu salawat dibanyaki. Nah insya Allah toh mati aja orang nang itu nang lewat mahabbah itu pian kuburakan ya insya Allah kada hancur. Kalau orang daerah tinggi balangan tuh nah orang tinggi kada calap kubur kada hancur wajar aja. Nang ajaib, nang aneh daerah kita rawa HSO nih ya kah? Nang daerahnya bila kumarau karing kubur, bila berat banyu kada lagi karing. Napa? Tinggalan ada sesuatu napakah? Babaya pak dibongkar sekalinya jangan hancur. Kain kapan aja bersih lagi. Nah, cuma ingat akan naik siapa orangnya nih, si anu orangnya, kayak apa pekerjaan orang, kayak apa perilaku orang, dapat tuh kita membaca. Kan jadi sudah sabulan ini luar biasa kita menalaah mengkaji ulang bagaimana kepribadian Rasulullah. Tinggal lagi kalau habis sudah Rabiul Awal ini hendaknya kita ma'amaliyahakannya lagi. Istilah bahasa kasarnya sabulan menuntut ilmu mengenai dengan baginda Rasul ma'yu sudah diamalkan, salawat diamalkan, ulun penutupina ujar Rasulullah man salla alayya kulla yaumin hamsina marratan, barang siapa aja Nabi kita bersalawat kepadaku 50 kali aja, ulun jakanya 5.000 ulun kada nyampaikan juga ini 50 aja setuat benar 50 tuh pian berapa ada tasbih nih dona katik apalagi 2 sekali tarik satu mata 50. Lalu ujar Rasulullah lawan aku karena aja Nabi kita bersalaman nang membawa bersalaman nih karena di akhirat Rasulullah kita bersalaman yo aja Nabi pian nah membawa bersalaman nih nah Habib Umar datang pulang lalu 2 November nih di Palangka coba kayak apa kita hendak supaya dapat bersalaman tuh behimat benar tuh. Apalagi kawat betatai duduk mamanya kalau langsung foto survei aja langsung tuh kalau dia nak digorop aja nah bahwa aku nak kayak ini ya kalau apakah kita lawan sudah kada himong Rasulullah nama nyurungnya jadi 50 aja gen 50 aja gen tapi rutin lalu pakai kredit boleh lah guru jabat aku nangaran mahir kredit ayu juga ya kan mahir kredit sarianan samalaman 5 waktu sedangkan salawat tadi 50 amun kredit satu matai ya kalau tuntong.
Nah, yang penting dasarnya kita membaca salawat itu tidak ada lain, hanya semata-mata mahabbah kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiranya inilah yang dapat kami sampaikan. Salah dan hilaf ulun pribadi banyak-banyak minta ampun dan minta maaf. Mudah-mudahan dengan berkat Maulid Rasulullah, berkat salawat yang kita baca, berkat Rasulullah, mudah-mudahan kita berataan diberikan kesehatan, diberikan kekuatan, dan dipanjangkan umur, dan dimudahkan segala urusan kita berataan, dan dikabulkan hajat kita berataan, baik hajat dunia dan hajat akhirat. Mudah-mudahan segala dosa kita dan dosa umat bapak kita diampuni oleh Allah. Mudah-mudahan dengan berkat Maulidur Rasul kita nantinya ketika menghembuskan napas terakhir dengan membawa iman dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.